Бу аҕабыт Баһылай кырдьар сааһыгар бэйэтэ былыргы олоҕун туһунан ахтыыта. Бу сиэттэрим, оҕолорум мин туспунан тугу да билиэхтэрэ суоҕа диэн өйдөбүл суруйбута. Мин бу суруйан иһэр дневнигим туох да эбиитэ-көҕүрэтиитэ суох, дьиҥнээх олохтон туох баарынан ылан суруйа сатаатым. Тылым ууһа суох буолан, этиилэри наардааһыным кыайтарбат буолуохтаах, ону хойутун оҕолорум, сиэннэрим көрөн, көннөрөн ааҕыахтара, туох киһиттэн төрүттээх эбиттэрин. Маны иһиэн бүтэрэн баран бараҕыт. Бүтэрэн буолла. Күннэр, луоскуннан баһа-баһа иһиэн. Биһи улаханнык кыһысыбыт өйдөөбөппүн, ол гынан баран биһи паапабыт туох наһаа требовательнай этэ. Холо сразу оҥотторо охсуон баҕарар. Дьэ оҕолорун кэл диэтэх араазы кэлбэтэххинэ уже кэлин диэн уже улаханнык командалыы. Мин буолааны бытааммын, наҕалбын. Ону мин кыыһырары иҥин улаханын билбэппин. Паапабыт ыгыллар этэ уопсайынан. Ону этэллэр этэ дьоннор бу эһи аҕаҕытын хайаан эн тулуйа сылдьаҕын диэн. Хайтаа да кинилэр көрдөхтөрүнэ үүрүүгэ сылдьар курдук буоллаам дии. Ол гынан наһаа үчүгэй хымнаҕас этэ. Миигин улаханнык биирдэ илиитинэн дугдуруйбатаҕа. Мин Үөһээ Бүлүү оройуонун биир түҥкэтэх тыата Өргүөт нэһилиэгэр Дьадаҥы холкуостаах бааһынай кэргэнигэр төрөөбүтүм. Сэрии сылларыгар арааһа түөртээх-биэстээх эрдэхпинэ, аҕабын Үөһээ Бүлүүгэ промартельга ыҥыран ылбыттара. Онно бары дьиэ кэргэнинэн Үөһээ Бүлүү дэриэбинэтигэр көһөн күккүрээн киирбиппит. Ол кыһыныгар сыыр анныгар турар уһун баҕайы уопсай дьиэҕэ элбэх баҕайы ыал дьуккаахтаһан кыстаабыппыт быһыылааҕа. Биһи аҕаларбыт сарыы кэнниттэн аас-туор олоххо аччыктааһыны билэн улааппыта. Онтон бу кини холобур маннык суруйар ахтыытыгар. Оҕо сааһым отох-тутах, аас-туор олоххо ааспыта эмиэ да үөрүүлээх, эмиэ да санаа түһүүлээх этэ гынан баран, мин олох санаабын түһэрбэт этим. Төһө да дьадаҥы соҕус буолларбын кыанар ыал оҕотугар отой ымсыы санаам суох, наар оонньуу, үөрэ-көтө сылдьарым. Сэрии да сылларыгар үчүгэйдик, кыахтаахтык олорор ыаллар бааллара. Ийэм кинилэргэ баран таҥастарын сууйар, дьиэлэрин ыраастыыр, сууйар-сотор, тириилэрин аҕалан имитэр этэ. Ол манньатын миин тобоҕун, килиэп сыыһын, сүөһү оһоҕоһун аҕалара. Сороҕор хортуоска эбэтэр хаппыыста хаҕын аҕалан миин оҥорон аһатара. Ол минньигэһэ билиҥҥи ханнык таска тэҥэ суох үчүгэй этэ. Мин ийэм сырдык хааннаах, куос хойуу баттахтаах, наһаа намыын, холку дьахтар этэ. Олус үлэһит. Кэлин өлбүтүн да кэннэ дьон-сэргэ миигин бу уол ийэтин курдук тутуулаах үлэһит буолсу дииллэрин астына истэр этим. Аҕам үрдүк көнө уҥуохтаах, эдэригэр олус күүстээх киһи эбитэ үһү. Үөһээ туран мас хайытар эрбиинэн хаптаһын хайытара. Кыһын буоллун, сайын буоллун оннук үлэлээн тахсара. Ийэтэ буотун көрөр даҕаны өлбүт, аҕата була арыый улаатан эрдэҕинэ 14 саастаах олохтон туораабыт эбит. Кини буоллаҕына ол ыалга улахан оҕолоро. Кинини кытары биир Захар диэн быраата уонна Люция диэн балтылаах этэ. Бу хайта балтыламмытын туһунан бу ахтыытыгар эмиэ суруйбут эбит. Сайын бэс ыйыгар эбит. Аны санаатахпына, ийэбит роддомтан кыыс оҕону аҕалбыта. Балтыбытын тимир баалынайга сытыараллар, ону хамсатан биһиги оҕо оҕолуубут. Түүн кыыспытын кулакы сиэн көрүлэтэр быһыылааҕа. Ийэбит наар утуйбакка көрөн тахсара. Балтыбытыгар төрөппүт акушеркатын аатын биэрбиттэрэ Лиза диэн эбит. Ону биһиги үөрэҕэ суох дьоммут Лиисэ диэбиттэринэн күн бүгүҥҥэ диэри Люся буола сылдьар. Ийэм алтан аарбар аҕам уон үспүр өлөннөр икки уол улаатыннарбыт киһи толоробун. Кыробайым эрэйдээх хөтөл этэ наар уонча сылы быһа балыыһа ыппыт онон туох баар оҕо сааһым барыта убайбын кытта ааспыта баһылайдыын. Бүлүү өрүс үрдүгэр үстүннүктээх балаҕан олорбуппут. Ону муостата суох буолар этэ. Кус гынатынан ол балаҕан муостатын миэхэ ып-ыраас гына харбатар этэ. Кир хааллардаххына бытыктаах киһиэхэ кэргэн тахсыаҥ диир этэ. Аны мин бытыгы хоруттарыам диир этим. Ый-убайым барахсан. Ас суоҕа наһаа үрдээх буолар этэ, олоҕордохпүтүнэ. Ону биирдэ андаатары бөҕөнү аҕалан баран, сүлэн баран, иһин хостообута буолуо, буһаран баран остуолга уурбутун Лүсээ сойдоҕуна бу үчүгэй ас сиэ диэбит ону андаатар кутуруга бөҕөм субуруйа сытарын көмө олох сиэ сииргэм сэхэтим ол сииргэнэммэ сиэбэт этим ону бээлэрэ сииллэр этэ убайбынаан оту кини баар буола бу мин киһи буолан олордоҕум дии Үөһээ Бүлүүгэ имэрийэ көрөр киһи уһуох этэ. Биир да аймахпытын олох билбэт этибит. Киһи кырыйдаҕына уопсайынан ааспытынан олорор эбит. Ону хэттэ уомматтан тахсыбыт эмээхсин мин хэттэлээх оҕо буолан олорбун киэһээ Дьоммун кытта бииргэ сылдьар курдукпун оҕо ааспар. Онто кини баар буолан биһиги бу үс бииргэ төрөөбүт героевтар ыал буолан, биэс оҕолонон, тоҕус сиэннэнэн, алта хос сиэннэнэн олордохпут. Аҕабыт 1998 сыллаахха Үөһэ Бүлүүгэ лесхозка үлэлиир Роспотребсоюз председателя Варламов Афанасий Семенович диэн киһи кырдьаҕас киһи үбэтинэн Бу киһи буоллаҕына бэйэтэ тулаайах эрэйдээх олоххо улааппыт буолан бу эдэр оҕону өйөөн инник сүбэлээбит, кини эппит. Баһылай хаһааҥҥа маннык сылдьыаххыный? Эн үтүө сүрэхтээххин, көнөҕүн, уонна чиэһинэй эрэ киһи кооперация үөрэҕэр барар, онон дьэ бу үлэ үөрэххэ хайаан да баран булгуччу баран үөрэниэххин наада диэбит. Онон аҕабыт буоллаҕына дойдутуттан барыан баҕарбат буоллаҕа дии. Балтын, быраатын, доҕотторун хаалларан барарын наһаа кэтэмэҕэйдээн уонна өр толкуйдаан баран инникитэ өттөҕө буолуоттан кыһалҕалаах олоххо улааппыт буолан бу Дьокуускайдааҕы кооперативнай техникумҥа хайаан да булгуччу баран үөрэнэргэ баһарыыны ылыммыт. Сүрэхтиин, дууһалыын курдары таттарар дойдугуттан арахсар күҥҥэ киһи өй-санаата олус тыҥыыр. Дьэ, бараары сылдьар киһи сирбин-дойдубун кэрийдим, дьонум уҥуохтарыгар сырыттым. Сарсыарда түөрт чаас диэки трамвай кэллэ. Мин харахпыттан ыраас уу тоҕунна, эрэйдээх-буруйдаах оҕо сааһым ааспыт, борбуйбун көтөхпүт сирим-дойдум кэннибэр хаалла. Иннибэр саҥа олох, үлэ-үөрэх күүтэр. Күһүн экзаменнарбын этэҥҥэ туттаран үөрэххэ киирэн хаалбытым. Дойдубун, дьоммун төһө даҕыннарбын оҕолору кытта хаалсыбакка, куорат олоҕор син үөрэнэн истим. Интернакка ыллылар, таҥас бөҕө биэрдилэр, киһи билбэт киһитэ буола түстүм. Э бу би бу сиэппит туһуна аны долгуйан хааллым. Мин иккини манайгы курсун бүтэрбитин кэннэ икки сылга үөрэнэ сырыттаҕына кэлбитим кооперативнай техникумҥа. Бастакы сыл медицинскэй училищеҕа үөрэммитим уонна ол аҕабыт тардыыта буолуо кооперативнайга тиийэн кэлэммин экзамен туттаран киирбитим. Хаамай бассаан бисиибит туох. Кырабаат булан киллэрэбит, утуйар кырабааппытын бэйэбит булунабыт. Ону тимир кырабаат аны стеллааһын оҥоробут маһынан. Дьэ ону мин тардыалыһыртахпына кэлэн дьэ мин көмөлөһөбүн диэн көмөлөһө мас булан киллэрэн дьэ ороммун оҥорон биэрдэ Онтон ыла билсиппит. Кини бэйэтин хайта эрэйдээх олоҕун дэббэ кэпсээтэ, дууһам ууллан, ону ыһыаран онтон бииргэ дьоммут. Ити дьыл сразу ыал буолбуппут аны. Үөрэҕин бүтэрэн баран Таатта улууһугар Харбалааҕынан, Чычымаҕынан, Ытык Күөлүнэн уонна Баайаҕынан отуттан тахса сыл бу эргиэн эйгэтигэр үлэлээбитэ. Баайаҕа маҕаһыына дуо дэппит үлэһит. Баһылай чебулугас талыгас өйүнэн наһаа сөхтөрөр этэ. Оннооҕор бу Дьокуускайга буолбата бу Магадаантан тиийэ бу табаар булан аҕаларын бу туох даҕаны дьон билиҥҥэ ылы наһаа сөҕөллөр. Байаҕа өрөспүүбүлүкэҕэ көстүбэт табаардар онтон-мантан тиийэн кэлэллэрин биһи сөҕөр эрэ этибит. Күлэ-үөрэ кэпсэтэр буолан ким даҕаны хайа да ыскылаата биэрсэ дьэ уу Васек Василий пожалуйста диэбитинэн бараахтыллар эбит. Ыскылааттар баалай кэллэҕинэ киһи күлүөх курдук барыта аһаҕас буолар. Урут туохха кэпэртиинэ техникумҥа нуучча кыргыттарга тэбиэги үөрэммит буолан ол киирдэ холбоско киирдэҕинэ барыларына была хааман бу Вася кэллэ диэн бараннар төрүт кини ылыахтаах табаары испииһэктээн баран остуолга уураа биһэр уонна атын нөҥүө күнэ кэлэн баран уже телли массыына илдьэ таххар. Ол буолла кини бүтүн оччолооҥу оройуон билиҥҥитэ улуус тугун лимити кытта аҕалаҥа биһэн манна атыылааҕа иһэн эмиэ айдаан бөҕө буолулар буолар этэ. Араас миэбэли аҕалан, туох барыта баар этэ биһиэхэ, биһи маҕаһыыммытыгар. Баайаҕа маҕаһыына диэн адьаһын бу бэйэбит оройуоммутугар Таатта улууһугар бастакы миэстэҕэ сылдьар диэххэ сөп этэ. Оччолорго бу сэбиэскэй былаас эрдэҕинэ кини кэлэн баран адьаһын кэпсэтэн-үпсэтэн туох бар туох барыта биһиэхэ баар этэ. Хатаан эргинэрэ номоххо сылдьар. Холобур, маҕаһыыҥҥа киирдиҥ даҕаны, ылбыккын бэйэм билбэккин эптиэ. Уу, бу оҕом барахсан дьаманы дьыллаххына диэн, дьаманнык гыныан оннук диэн. Кини ол тэри тута хайта туттулларын миинэ ордук кини билэр эптиэ. Инньэ гынан дьэ ол устуруустарбын ыраастарбын, ол бу ыһыыларбын, тойдорбун барытын дьэ киниттэн мин куруук киниттэн булабын эптиэ. Барыта киниэхэ баар. Хотуур таптар кыстыгыттан ыла Бу хотууртан ыла барыта баһылайым бэлэҕэ. Онтугаанын наһаа өр туттаҕын билигин да баар холобур. Хоро кыстыктарым. Хороҕор дьэмээхиттэр киирэннэр дьэ биир испиискэтэ, биир мыылата иҥин диэтэҕинэ Баһылай Капитонович «Ок, Аана, кэбис-кэбис биир буолбатах биэстэ ыл, испиискэ оһуотум айан хаалбыт үһү» диэн дэбби күллэрэн эмээхин эрэйдээх чэ-чэ биэс да буоллун диэн биэс испиискэни ылбыта баар буола түһэр буолар этэ. Оннук Баһылай дьэ күлэн-оонньоон, кэпсэтэн-ипсэтэн эн-мин диэн атыытын сүрдээх көхтөөхтүк уонна сүрдээх таһаарыылаахтык ыыта турар буолааччы. Аан бастакы Минскэй мотоциклы Баһылай дьиэм таһыгар аҕалан түһэрэн биэрэн турардаах. Борис, эн уҥуоххар сөптөөх мотоцикл буолан аҕаллым диэтэ. Ота миигин билэҕит, бу Миититтэн кыра эрэ сорбоҕордоох эйиэхэ Минскэй мотоцикл кэлбитэ да боруоста бырааһынньык этэ. Инньэ мотоцикл кыайан миимэкэ дьибитим, үрдүктэрэ бэрт буолаа дии, боруода курдуктар этти. Мен ол Минскэй булан биэрэн, мин онто ыла мотоциклынан, ол киһиэхэ туох нааданы курдатык курдары көрө сылдьар эбит. Баһылай буоллаҕына бэйэтэ үүнээйини ынырыктык сэҥээрэр этэ. Маҕаһыынан иһигэр буолна элбэх сибэккини мунньубута подоконникка. Онно ити билигин холобур мин үүннэрэ сатыыр плюш эҥин сибэкким хантан эрэ аҕалан олордубута үчүгэй батык үүнэн маҕаһыын подоконнига бүтүн сибэкки буолар этэ. Баһылайдын эрэ биирдэ бу киэҥ сыһыа бар истэхпинэ Баһылай сис туттан баран халлаа быарына хааман иһэ. Баһылай сүйэ көрдө ээ уох сибэкки көрдүүһүй диэбит. Былырыын манна талах баар этэ манна. Сибэккилэммит талах баар. Ол талахпын көрдүүбүн. Ол туох талаҕай ээ тобу Дьиэм кини дьиэтин таһар араас үүнээйилэр ону маны дьэ хомуйан дьонно үүннэрэр. Ол талаҕа суох үһү, ол талаҕым уола былырыын хаһан да көрбүт отукатын көрдүүһүйдэр. Көрдөөн көрдүбүт отука буола быыкаайа маннык талах эбит. Дьону түөрэн баран дьэ куулугар угаммар сүгэн баран бара турда. Олордубута булуоттан. Итинник үүнээйинэн наһаа дьарыктаммыт эбит. Оннооҕор туохтан Томпоттон туох аҕалан олордубута дии. Эрэбиинэ. Онтуйбут билигин улаатан аҕай тураллар олох саат буолан. Аан бастакынан чэ баайаҕа типилиисэ оҥостубут кини диэтэхпинэ ыыспатым буолара. Уонна өссө аан бастакынан туох олордубуппут дии. Помидор онтуйбут били наһаа халааска олордуммут кып-кыра эрдэхтэринэ кытаран хаалбыттар эҥин дьэ ону өйдүүбүн. Бытыкаайыккын уонна кып-кыһыл буолбуттар. Хорох хайа үүммэт ээ. Син үүннэрэ сатыыбын даҕаны, миэнэ үүнэн биэрээччи того. Кинилэр буола сразу тутта даҕаны таххар этэ. Миэхэ аҕабыт наар биһигини кыра эрдэхпититтэн тыаҕа дьэһэ көстөн кэлэрнэ. Биһи Харбалаахына чымахха олордохпуна Амма өрүсүдүөр олордохпут дии. Ону ол онно туораан манны тыынан устан иин өрүһү туораан таххабыт. Ону наар онно дьэһэдьэр ону арааһа бэйэтин бүлүүтүн ханыыра буолуо. Уонна наар хардааны хибэккини көрдөрөр этэ. Аха уонна дьэ бу хибэкки үчүгэйин туһунан кэпсиир, ыллыыр. Бэс ыйыгар уонча буолан тыыннан Бүлүү өрүһүн уҥуор таҕыстыбыт. Онуоха ханна да суох, үчүгэй түгэн өйбөр хатанан хаалбыт. Аан бастаан сардаана сибэккини булбуппут. Бу барахсан үчүгэйин, кытаран кыһылын, сэбирдэҕэ чарааһын, өссө ып-ыраас чөмчүүк таас таммахтар сэбирдэҕэр олорбут этилэр. Сарсыарда 5-6 чаас буолуор диэри уоллуун-кыыстыын ырыа бөҕөтө, сахалыы ырыа арааһа. Денис Данилов Хардаара диэн ырыатын куруук ыллыыр эбит. Ол ырыаны ыллыыр буоллаҕа. Ол ырыаны ыллыыра. Ол ырыаны оччотооҕу ыччаттар алтуону сылларга ол ыччаттар бары даҕаны сөбүлээн ыллыыр ырыалара этэ. Билиҥҥээҥҥэ дылы ыллана сылдьар ити. Билэҕиэн кыыс курдук кэрэҕиэн, Сардана сандарар сибэкки. Бунамын мин аммам үрэҕин, Кытылын таптырда Хайаан да сибэкки кэһиилээх кэлээччи. Маннайгы ньургуһун миэхэҕэ кэлэр. Ньургуһун тутуурда. Бу анара дойдуга барыан иннинэ сыл ньургуһун үүммэтэҕэ. Онно ок я Анна Премовна быйыл ньургуһуммут суох. Бу биири эрэ буллум диэн биири эрэ киллэрэн биэрбитэ. Оннук. Уонна оҕолорун наар сибэкки сибэкки кэһиилэнин диэн оҕолор хайаан даҕаны сибэкки кэһиилээх кэлэллэр миэхэҕэ диэтэхтэрин кэллэхтэринэ бардахтар. Наһаа үчүгэй. Куруук сибэкки кыбынан, сибэкки тутуурдаах хайаан даҕаны оттуу бардым, балыктыы бардым, балыксык буол киһи буоллаҕа дии. Балыктаан кэлэн баран тыыннаах балыгы дьэ чугас ыаллары түҥэтэн биэрэр. Үөрэн-көтөн дьэ барыта киниэнэ туора мүөттээх, киниэнэ туора туохтаах дьэ наһаа үчүгэй кылаамалаах буолар. Киһи иһиэбэт да киһи курдук этэн таһаарар да ылбат да киһини ылларар гына кэпсээн гынар этэ. Кини оҕо эрдэҕиттэн бултуурун улаханнык сөбүлүүр этэ. Ити Ньукулуҥҥа хайаан да кус сиэхтээхпитий. Ол эрэ иннинээҕи күн кини хаама барар. Нэлэтэбин диэн ааттыыр кини. Нэлэтэн күөрэтэн ылан боруос тоҕо ахсыбытынан кустары аҕалан кэккэлэппит буол. Бары биирдии куһу иһиир этибит. Уонча буоламмыт. Кыра артахпына өссө булкай дьаһайдар этэ. Олох дьыссаат эрдэхпиттэн хап-халыҥнык тилигириэккэ уулаан баран кэлээскэ олордон кибэр этэ. Куобахтыы барабыт, кустуу барабыт, онно барытыгар илдьэ барар этэ миигин. Арааһа улахан уол буоламмын буолуо. Икки кыыс кэнниттэн бастакы уол буоламмын арыый да атааһа оҕус этим. Миигин балаана били студенты сылдьан оҕоломмуттар. Уонна ийэм ийэтигэр Балбаара диэн буолла дии. Ол иһин кини аатын биэрбиттэр миэхэ. Онтон иккис кыыстаммыттара. Ол кыыс папа Люба диэн ааттаах этэ. Ол буолана олох били туох икки сааһын туолбакка дьан тымныйан өлбүтэ дьэн. Онтон үһүс кыыс төрөөбүтэ. Аҕабыт ийэтэ Биэрэ диэн. Ол Биэрэ диэн ааты биэрбиттэр. Онтон уолбут буоллаан төрүүр, бэйэтин аатын биэрэр Баһылай диэн. Онтон төрдүс уолбут Болуодьа, Владислав, Вячеслав, Валерий диэнник баран хаалар бэйэтэ. Кыра уолун сүгэ сылдьан ырыа ыллыыр этэ уолугар анаан. Мин оҕом уус буолуо, мас ууһа буолуо, олоппос оҥоруо диэн уонна этэр этэ. Мааһынан, мааһынан, олоппооһу, олоппооһу оҥороллор, оҥороллор диэн ырыа айар. Уонна уолун ону үтүгүннэрэр этэ. Ээ, онтуота дьэ кырдьык ити билигин дьэ маһынан олоппоһу наар ууһа оҥорор буолааччы. Ээ, төһө эрэ үөрэр этэ диибин. Ата оҕолор бары дьоҕурдаахтар. Осайынан мин уолаттары оһуоба кыра хаастарыттан батыһыннара сылдьаммын наар үлэҕэ от оҕустаран, от мустаран, сир астатан наар үлэлэтэр этим. Мэйэм буоллаҕына кыралаан маһы уһанар этим ити боростуой тутуулары иҥиннэри. Дьонно оҕолорбун үөрэтэммин билигин биэс уолум бэһиэн маһы туталлар, маһынан уһаналлар. Дьэ сыл аайы хайаан даҕаны биирдии килии тутууну бүтэрэбит. Холобура, Уус Тааттаҕа эдьиийбитигэр киирэн дьиэ оҥорбуппут, икки суолбар Ытык Күөлгэ дьиэ оҥорбуппут, куоракка киирэн эмиэ оҥорбуппут, манна улахан уолбар оҥорбуппут. Үһүс, төрдүс уолаттарбар эмиэ манна дьиэ тураттаабытым. Ол маан дьиэти уолаттар билигин үлэлэрин сүнньүнэн куоракка киирэн олороллор. Хаһан эмит баҕар тахсыахтара буоллаҕа. Оттон кыыс оҕоҕо ийэ барахсан оруола уу дьэ улахан буоллаҕа дии. Кыргыттар эмиэ ийэлэрин курдук иистэнньэҥнэр, туох таҕас астааччылар курдук. Уонна оҕо кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ үөрэннэҕинэ наһаа үчүгэй буолар эбит. Аны уоллааны кинилэр бэйэлэригэр эрэ буолбатах. Бу аймахтарыгар эптэ. Кыайбат игин дьонноругар иннилэр олох үөр бөрө буолан тиийэннэр көмөлөһө сылдьалларын элбэхтик көрөөччүбүн. Аны ол сылдьан, дьэ, наар оҕолорун кытта бииргэ кэпсэтэ сылдьар. Оо, уолаттарым барахсаттар, оҕолорум барахсаттар диэбитинэн киэн туттубут, киэн туттан дэлби хайҕаан, бэйэлэрин хамсатар. Дьэ бу дьиҥнээх аҕа. Оҕо бэйэтэ кыайбыт курдук. Оннукка тиэрдэн кэбиһэр. Аҕа киһи саамай кыайар-хотор өттө ити оҕону кытта улахан киһи курдук кэпсэтиитэ бу буолар эбит. Эптиэ. Бэргэһэнэн просто туора быраҕан бараллар Аны шарфигын көр. Вот модный баар шарфиктар. Вячеслава Славига уруһуй диплому көмүскүү дьылыгар кини өлбүтэ дии. Инна ити кини олорон биэрэн бэйэтин уруһуйдаппыта. Ол онно туран биэрэн уруһуйдаппыта. Ону ха, оҕонньор бу турута бигем уруһуйдата хаалла диибин мин. Ото кэлэн тур ээн эмиэ диир. Ону мен хайаан кини курдук онно туран биэриэх. Ону аҕабыт уонна наһаа туох уруһуйдьут этэ. Ону үлэтэ атын хайысханан буолан кини уруһуйга да сыстыбатаҕа, сыстыбатаҕа идэтин кыайан таһаарбатаҕа. Бэйэтэ маҕаһыыҥҥа продавецтыы турар холобур кыраты иллэҥсийдэ даҕаны маны хордуону ылар даҕаны маны уруһуйдаабытынан барар. Харандааһынан. Наһаа үчүгэй уруһуй бөҕө баара ону биһиги. Вот ити маҕаһыыммыт ыһыллыыта барыта ыһылла халлаа дии. Балаҕанын иҥин уруһуйдуур этэ. Уонна на Бүлүүгэ устан иһэрин, Бүлүү өрүс кытыытын иҥин на уруһуйдуур этэ. Ол иһин уолаттар уруһуйдьуттар диибин. Оннортон бары үчүгэйдик уруһуйдууллар этэ. Холобура, улахан эдьиийим эмиэ уруһуйдаабыт маннык туохтарга конспектергэ эриги маннык писателлэри гин уруһуйдууллар этэ. Ону көрөммүн игин үтүктэр үтүктэр этим. Биир эдьиийим Вера Васильевна эмиэ оннук уруһуйдуур этэ. Онтон улахан убайым эмиэ билим мас ууһа, холобура, эмиэ үчүгэйдик уруһуйдуур этэ, биллэр этэ ол үчүгэйдик уруһуйдуура. Барыбытыгар баар дьиҥинэ. Бары этэҥҥэ буолан олороллортон наһаа үөрэбин, астынабыт. Хос сиэни кытары көрөрбүт. Аны билигин хос-хос сиэ көтөхтөрүөхпүт диэччилэр бааллар уже. Сотору хос-хос сиэни көтөхтөрүөхпүт эбээ дииллэр. Туох диэн тыллаата кини мин баайбын диир этэ. Мин ол хаччынан баайбын диэн эппэт сиэннэрдээх. Элбэх сиэннээхпин, оҕолордоохпун. Диэн барыбытын түмэн олорон оннук не диирдэ. Забей гол Японии. Кыһыспакка иллээхтик олоруохха наада, үлэни таптыахха наада дии саныыбын. Туох барыта утумнаах, утум салҕанар. Төрөппүт саамай бу оҕолоругар иҥэрбит үтүөтэ ити кинилэр сүрэхтэрэ. Ити аҕам ахтыларынан кинигэ таһаатта бу билэ. Аҕабыт ахтыларын киһи буоларын алым диэн кинигэ. Киһи буоларын алым диэн аат биэрбиттэр Наһаа сөп түбэһэр эбит онтута. Оҕолорум, сиэннэрим. Аас-туор олоххо төрөөн, кыра ааспыттан оҥойор айаҕым туһа диэн үлэҕэр иллэн үөскээбит аҕаларыттан эһэлэриттэн кыбыстыахтара суоҕа дии саныыбын. Кэлэр ыччакка биһиги ыар олохпут хаһан да кэлбэтэ буоллар үчүгэй да буолуо этэ. Василий Капитонович Яроев бэс ыйын 19 күнэ, 2004 сыл.